Nama kebuah kitai patut nitihka Jesus? Menyadi dalam Kristus, kitai enda tau enda ngasaika pengawa ajih. Kitai enda tau enda ngasaika pengawa manah ti udah disemayaka Allah Taala ngagai kitai. Kitai ti anak Iya, kitai ti percaya, tua enda tau enda bempuka pusaka, tua enda tau enda bempuka jaku iya. Laban nya utai keka iya. Nyadi lebuh tua ngereja ke pengawa Tuhan, tua sama line enggau jaku iya, tua di dalam iya, lalu iya di dalam tua. Sebaka enggau Jesus di dalam Apai, Apai di dalam Jesus. Menyadi dalam Kristus nuan enda tau enda nemu. Nama kebuah nuan nitihka Jesus? Amen. Nyadi ditu bisi empat iti iya ke utai ke didasaika aku. Nama kebuah aku nitihka Jesus? Menyadi dalam Kristus mayuh utai ka disebut pasal iya ke nitihka Jesus tu tang ngambi kitai nemu tu ari aku nama ti didasaika aku Anang ngumbai ku perfect au nuan tu sempurna nuan tu nya enda enda enda. Siti pan nadai meh pengawa nuan ku aku tu ti pansut ari nuan ngenyenang ka Allah Taala nadai. Nyamai agi tua diau diri nyamai agi tua begiga ke Tuhan Jesus kitai. Nya mih iya madah. Enti nuan ngiga aku enggau pengabis ati, enti nuan ngiga aku enggau pengabis runding enggau pengabis semengat nuan, tentu nuan tetemu ke aku. Nama kebuah? Nya utai ke deka aku tentu aku ngasuh nuan tetemu ke aku. Mereti kitai. Laban tuah sama line enggau iya, tuah sama jaku enggau iya. Iya enda tau nak ngereja ke pengawa nya. Laban Roh Kudus udah datai ba tua nyadika penyaup tua. Bereti kitai. Nyadi dalam Kristus, nitihka Jesus, kitai enda tau nemu ke, nitihka Jesus nya reti iya nitihka pemendar. Jesus endang pemendar. Barang sapa udah meda aku, udah meda Apai. Apai nya kitai nemu, apai nya endang sigi jaku Freeman. Lalu apai nya endang sigi roh. Roh segala roh reti iya bisi nya. Tusah ka di dimeretika kitai, difahami kitai pengawa iya. Tang iya nemu. Kitai ti diambu anak iya, kitai ti orang ti berpengarap. Nyadi aku enda tau nak meri penemu aku ngagai sida tu. Tang lebuh iya meri penemu iya ngagai tua, lalu tua deka merening penemu iya enggau runding tua empu ti terhad nya nadai reti. Nya meh nama kebuah Roh Kudus tu tadi datai nulung tua diberi Jesus Kristus ngagai tua. Kingat tua tu roh sebenar iya amat. Okay. Ukai semina pemendar, Jesus nya meh jalai ti betul. Enti tu meratika ba John bab 14 ayat 6. Okey. Ukai semina pemendar, tang iya jalai. Aram kitai meratika. Pengidup Jesus nya meh pengidup ti kedeka Tuhan kitai. Nama kebuah? Sigi tetap bisi kebuah. Ngambi kitai ke ba dunya ti berdosa. Aku enda ngumbai Jesus berdosa, enda. Ukai iya enda kala tauka ukai baka ni gaya. Sigi ukai orang ti berdosa. Okey, bereti kitai. Nyadi menyadi dalam Kristus dikena iya mantaika pengasih dikena iya uhh meri siti chuan ti patut dititihka kitai iya nya Jesus Kristus ti anak keterubah iya. Anak sulung iya reti iya. Anak dikesayauka aku, ku iya. Titihka iya. Nama-nama utai digaga iya, nya utai ke diasuh aku dadu ke iya. Amen. Enti kitai meratika enggau lebih dalam, puji Tuhan. Endang sigi chukup dalam penemu diberi Roh Kudus. Tang ambi tuan nemu, ditu bisi empat iti. Okay. Pengidup ti kedeka Tuhan kitai iya nya pengidup di dalam Jesus Kristus. Nyadi pengidup ti patut nyadika teladan ngagai semua kitai ti anak iya. Nyadika teladan tu meh nama kebuah iya. Ukai iya semina iya datai iya ka nyelamatka tua lalu iya mati ba kayu regang. Endang sigi amat nyadi dalam Kristus laban Jesus tu iya disipat okay iya diludah iya dipalu iya diketawa ke iya diasuh ngemai regang okay lalu iya diregang ba Bukit Tengkorak ku kitai Golgotha ku kitai. Amen. Lalu dibunuh ketegal kitai semua. Ukai semina nyadi teladan. Utai tu lebih dalam. Pengawa ti digaga Jesus nya adalah dalam roh. Enti enda di dalam roh iya akan menjadi religion. Keagamaan aja. Nadai kaul. Semina badu adu ke tu abih program tu abih program nya udah pulai. Udah nya tadi mansang ngaga aktiviti nya ngaga aktiviti tu udah pulai. Udah nya ngaga tu ngaga nya udah pulai kena ngudah ti aja. Ati kusung nadai kaul. Bisi kaul nya tadi nyu api nya nyu kepul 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 enda kuat. Menyadi dalam Kristus kitai limpang mimit. Kingat lebuh nuan nyaut kangau iya. Ok, kitai nemu au ba John bab 15 ayat 16. Aku ti milih nuan. Kapa nuan takut? Aku ti milih nuan ngambi nuan berbuah, ku iya. Berbuah berbuah bekali lipat, ku iya madah. Ngembuan buah ti manah. Laban aku tu meh pun iya, ku iya. Aku tu meh batang iya, nuan nya ranting iya. Inggap ba aku, nuan deka bebuah. Nadai madah, inggap ba aku, nuan deka setengah-setengah aja meh warna kuning, warna biru aja. Nuan inggap ba aku legi nuan aaa ni nentu manjau nuan agi. Bisi nyebut ku nya, nadai. Nuan inggap ba aku, nuan tetap bebuah. Tu mih nama kebuah iya, iya nyadika teladan. Nyadi enti tu meratika empat iti yen tadi iya nya kebuah kitai patut nitihka Jesus. Ok, kebuah aku nitihka Jesus. Nombor satu, Jesus nemu semua utai. Lebih-lebih agi, iya nemu utai deka nyadi. Iya nemu utai nya deka nyadi. Sebedau iya nyadi. Nyadi dalam Kristus, ko iya ditu enti kitai meratika ba Matthew bab 26 ayat 34. Ku Jesus bejaku ngagai Peter, Enggau bendar aku madah ngagai nuan, malam tu sebedau manuk mengkukuk, nuan udah besangkalka aku tiga kali. Iya udah udah madah terus terang iya sebedau utai nya nyadi. Peter, sebedau manuk mengkukuk, nuan udah besangkalka aku tiga kali. Kitai nemu jalai cherita nya. Ba pengujung iya amat, pengudah nyangkal Jesus tiga kali, manuk pan mengkukuk. Dia iya teringatka jaku Jesus nya. Jesus ukai orang sebarang. Tu meh nama kebuah kitai enda tau enda nitih iya laban iya nemu semua utai. Nyadi pia mega menyadi dalam Kristus ba Matthew 26 ayat 69 datai ke 75 maya nya iya besangkal ke Jesus. Nyadi ba sentang Matthew bab 26 ayat 34 nya tadi Jesus semina madahka utai tu deka nyadi. Okey, nyadi ari tu tadi kitai nemu orang ti begetu meh patut dititih kitai iya nya Jesus ti nemu semua utai. Mayuh ti ka disebut ba senentang Jesus nemu semua utai tu. Amen. Nemu dua. Jalai pemendar enggau pengidup ba John ba 14 ayat 6. Tadi pan aku bisi madah ke kitai iya nya nombor satu iya nya Jesus tu iya nya jalai. Okay. Jalai nesal ati ku kitai. Jalai nuju apai ku kitai. Nyadi enti tu mereti ke ba pemendar nya tadi laban nadai pemula dalam jaku iya. Iya ukai orang ti berdosa laban iya empu endang pemendar nya. Iya nya sapa? Jesus Kristus. Endang sigi amat enti tau mereti ke ba Roma bab tiga ayat 23, semua mensia udah bedosa magang. Tang Jesus enda laban iya pemendar. Utai tu baka ke ai enggau minyak enda ulih begulai. Nyadi ketiga nya iya nya pengidup. Au tadi laban iya madah dia jalai, pemendar, ketiga pengidup. Jesus ngembuan pengidup ti dalam. Jesus ngembuan pengidup ti meruan. Pemati kitai ti percaya endang ba dalam Jesus. Wai pengidup ti lama lalu ngena pengidup ti datai ari Tuhan kitai. Laban Jesus endang pengidup nya empu. Jesus endang jalai nya empu. Jesus endang pemendar nya empu. Lalu Jesus endang pengidup nya empu. Nombor tiga iya nya kuasa ti pemadu besai. Tu mih nama kebuah iya kitai patut nitihka iya. Amen. Tu mih nama kebuah kitai patut nitihka iya. Iya ngembuan kuasa ti pemadu besai. Semina ngena nama iya aja. Tang kingat, Nama iya enda ulih dikena tua bekenya aja dalam nama Jesus, dalam nama Jesus. Enda. Tua mesti ngaku nama Jesus nya ngena pengidup tua. Mereti nama tek aku dalam tu. Ngena pengidup tua. Ukai semina ba mulut, ukai semina ba ati ba runding. Enggau pengidup tua empu. Semua sekali. Reti nya nuan endang bisi ba dalam list iya. Reti nya tadi pengidup nuan endang udah diserahka. Pengidup ti lama endang udah diserahka. Diatu nuan ngembuan pengidup ti baru. Nyadi semua utai nyadi baru magang. Nuan nyadi siku orang ti baru di dalam Tuhan Jesus kitai dikena ngelaban munsuh. Amen. Nyadi, enti tu meratika ba bup pemansut, okay, enti tu meratika ba bup pemansut, dia tu meratika Moses dikena Tuhan ngelaban orang Mesir, ngelaban au orang Mesir. Laban maya nya bala Israel diulun sida Mesir. Agi ingat kitai? Okay, ba bup pemansut nya, nyadi kuasa Tuhan dia dipeda mata. Nyadi pengawa ajih nya tadi nyadi. Ba ditu menyadi dalam Kristus kita ulih mereti kia ba bup pemansut nya tadi. Ditu bisi sepuluh iti pengawa ajih dikereja ke Tuhan nengah Moses. Nyadi nombor satu, ai nyadi darah ba menua nya. Nombor dua, iya nya menua nya penuh laban katak. Nombor tiga, penuh laban kerengit. Nombor empat, penuh laban lalat. Nombor lima, jelu tupi mati. Nombor enam, ujan batu. Au. Nombor tujuh, iya nya buntak, penuh laban buntak. Nombor lapan, penuh laban pemetang. Lalu nombor semilan, nyadi dalam Kristus, pemati anak tuai iya. Pemati anak semua tuai. Pemati anak tuai orang ke ba dalam mersil nya tadi. Anya mih iya. Bisi sepuluh iti nya tadi. Amen. Ukai semina nya aja enti tu meratika ba Mark, Markus bab 16 ayat 16. Dia tu ulih meratika nuan ngembuan kuasa tanda semua orang ulih mengaktifkan reti nya ngena kuasa nya. Enda semua. Ba tua-tua perlu ngaga sesuatu. Ukai reti nya tua ka ngambi kuasa nya tua perlukan sesuatu dikena tua ngambi kena ngitif dia. Ukai baka nya. Semua utai ber, ber semua utai bepun ari Allah Taala dulu baru nuan ulih mengaktifkan iya. Reti nya tadi nuan enda tau enda nitihka jaku nya kunchi iya. Mereti kitai. Laban enda tau sengapa orang bekena ke jaku nya enti nitih ke iya. Nya meh utai ke disampi kitai puh ai nyadi tu nya tu nya okay tang mayuh agi kitai ngaga tafsiran diri empu tafsiran penemu diri empu okay nya nuan enggau Tuhan nya nuan enggau Jesus. Baka ni gaya kaul seduai. Ya. Nyadi ba ditu tu udah mereti ke tadi iya nya sepuluh iti tulah ba Mesir nya tadi digaga Tuhan kitai nengah Moses. Nombor empat, ke penudi amat iya nya Jesus mati ke kitai mensia. Menyadi dalam Kristus enti tu mereti ke ba New Testament, okay, berita. New Testament diatu mereti ke iya ba Luke, ba Mark, ba Matthew enggau ba John madahka pemati Jesus ke kitai mensia ti bedosa. Tigi ti bup tu madahka Jesus Kristus mati ke nuan enggau aku lebuh kitai agi bedosa. Tang enti kitai meratika baru menyadi dalam Kristus, iya laban ba bup Isaiah bab 53 dia tu ulih meratika iya, iya nya ko iya ditu menyadi dalam Kristus laban ketegal dosa iya enda tau enda nurun. Uji peratika sebedau ti nya nyadi udah dipadahka ba bup Isaiah bab 53. Nyadi ditu iya bisi madah menyadi dalam Kristus ayat tiga datai ke 12. Kitai udah mechat sereta nulak iya. Iya udah natka diri merinsa sereta pedis. Nadai orang deka malik ngagai iya. Kitai enggai ibuhka iya lalu ngaga iya baka orang ke nadai guna. Tang iya nanggung pemedis kitai. Amen. Tang iya nanggung pemedis kitai lalu muai penyakit kitai. Sekumbang utai nya ti nyadi, kitai ngumbai pemerinsa iya nya ukum ari Allah Taala. Tang iya bakal ketegal dosa kitai, lalu iya dipalu ketegal penyai kitai. Kitai digeraika ulih ukum ti ditatka iya, lalu ulih bakal iya, kitai digeraika. Semua kitai tu baka jelu bedus ti tesat bela bejalai ngatika diri, lalu Tuhan udah mangaika penyai semua kitai. Mangaika penyai semua kitai. Ba iya, orang balat amat kasar enggau iya, tang iya natka nya enggau ati ti baruh. Puji Tuhan, enggau ati ti baruh nya serangan roh jai. Iya nadai bejaku seleka baka anak domba ti baru deka disayat, baka bedus ti baru deka dikukur. Iya nadai bejaku seleka. Iya ditangkap, diukum, dibai ke bukai lalu dibunuh lalu nadai orang deka ibuhka utai ti nyadi ba iya. Iya dibunuh ketegal dosa kitai semua. Iya dikuburka begulai enggau orang ke jai, dikuburka begulai enggau orang ke manah. Tang pen iya nadai udah ngerejaka penyalah tauka bejaku bula. Ku Tuhan bejaku, Ari peneka aku, ku iya, ari peneka aku. Ku iya, iya natka pemerinsa pemati iya nyadika genselan ti mai pengampun. Nya alai iya deka meda peturun diri. Iya deka panjai umur ulih iya. Juluk ati aku deka mujur. Lebuh iya udah natka pemerinsa, iya deka gaga ati baru. Iya deka nemu diri enda lebu merinsa. Nembiak aku ke angkun tu, ke ke dikerinduka aku, deka nanggung ukum orang mayuh lalu ketegal iya, aku deka ngampun sida. Nya alai aku deka meri iya pangkat ti tinggi begulai enggau orang ke tinggi pangkat sereta bekuasa enggau ati ti penuh iya nyerahka nyawa diri lalu natka pemerinsa sama enggau orang ke jai. Iya nanggung dosa orang mayuh lalu besampika orang ke bedosa. Amen. Kingat menyadi dalam Kristus pemati Jesus ngematika dosa kitai. Amen. Pemati Jesus ngematika dosa kitai. Muai ke nya reti iya. Tang enti tu meretika Isaiah 53 nya tadi nya. Dia tu ulih meretika jaku nya amat-amat nego pengidup aku. Tu mih nama kebuah iya. Iya ke empat iti ke dipadahka aku tu tadi. Nama kebuah aku nitihka Jesus tauka milih Jesus. Nama kebuah? Menyadi dalam Kristus, nemu satu, Jesus nemu semua utai. Nemu dua, iya meh jalai pemendar enggau pengidup. Lalu nemu tiga, kuasa ti pemadu besai. Nemu empat, Jesus mati ke kitai mensia. Tu mih nama teka aku menyadi dalam Kristus nyadi ba nuan aku ka nanya sapa Jesus ba nuan. Nama kebuah nuan patut nitihka Jesus? Saut nya dalam peribadi nuan enggau Jesus, enggau kaul nuan enggau iya, enggau mesbah nuan enggau iya. Saut nya secara personal enggau Allah Taala kitai. Amen. Laban utai tu enda tau enda digaga kitai laban kitai enda tau enda ngaga pemutus runding Jesus, Roh Kudus Tuhan kitai enda kala mejal orang nerima iya tang nuan tetap ngasaika iya endang enggau kitai. Nuan tetap ngasaika iya endang bisi sereta ngerejaka pengawa iya nengah orang iya ke ngarapka iya, nengah orang iya ke beriman, nengah orang iya ke betul-betul enggau iya. Pelaba ka aku menyadi dalam Kristus pemati iya nya serius ke enda. Pelaba ka aku enda semua kitai ulih baka nya. Orang tertentu aja. Amen. Tang ami nuan enggau aku nemu tu meh nama kebuah iya aku milih Jesus. Lalu tu meh nama kebuah iya aku patut nitih ke iya. Kingat, makin nuan semak enggau Jesus, makin roh ti jai ngagai meda nuan. Iya nemu bala sida antu sitan ko kitai tu. Sida tu nemu ni bagi ke betul enggau Tuhan enggau ni bagi ke sesuam kuku tauka ni bagi ke agi bisi akar ti pait. Udu ngemula ke orang, udu bedendam, enda ngampun pangan diri. Sitan tu nemu kitai ti digaga ti ditempa neladan gamal Jesus apai kitai. Sigi ngai meda kitai. Amen. Tu meh nama patut tua nemu kebuah iya tua nitihka Jesus Kristus. Anang tua ngerembang ngapa tang awakka orang ti nemu dulu ke ari tua ngerembang iya dulu baru tua nitih ari belakang. Nya iya. Anang nuan terus ngerembang ngapa dia bisi baya tujah, dia bisi ular tujah, dia bisi singa rimau tujah magang. Dini enda tua nganjung paung pa jani. Nya mih nama kebuah lebuh nuan nitih ke orang nemu, nuan nemu baka iya. Tang lebuh nuan nitih ke orang ke enda nemu, ti enda betul, nuan eh ke betul nyadi enda betul. Bereti kitai. Nuan deka nyadi baka sapa orang ke dititihka nuan. Chunto iya Jesus. Nyadi dalam Kristus. Sehari tu, anang enda ngaga pemutus runding kebuah nuan nitihka Jesus. Kebuah aku patut nitihka Jesus. Gaga meh pemutus runding diatu mega. Menyadi dalam Kristus sekali da agi aku meri besai terima kasih ngagai semua kitai subscriber, viewer tauka iya ke udah share like video tu. Video tu untuk semua orang. Untuk semua orang. Nama guna aku ka nyimpan? Enti Roh Kudus madah ka aku, nama guna aku ka nyimpan? Nadai guna dipadah ke semua. Okey. Nya ti diberi Roh Kudus. Nya meh dipadah semua. Ngai nyadi aku aja bempu ke keselamatan. Ngai nyadi. Enti aku aja bempu keselamatan nya, dah enda betul aku. Laban nya ukai ba dalam semaya iya. Laban semaya iya, aku deka, ku iya madah, aku deka semua orang Nadai siku pan orang nya tadi pansut, nadai siku pan orang nya tadi kena tangkap, nadai siku orang nya tadi nyimpang ke bukai. Aku ka semua sida sekali. Ku Jesus, Aku ka semua sida iya. Aku enggai siku pan lenyau ari ati Jesus empu nya. Amen. Tuhan merekatka kitai. Shalom betemu baru kitai. Puji Tuhan. Amen.